Rekab te innchungkhar kha cu an pa nih ro a rak vuih hna i cu an pa Jonadab nih Rekab fapa Jonadab nih bia rak bia ro a rak vuihmi hna cu kha ka fale nannih cu vawlei i khual nan tlawn tikah hin nan nupi le si hna seh, nanmah zong si u, nan fale zong siseh, zei tik hmanh ah zu nan ding lai lo tiah a ti hna. Wine nan ding bak lai lo a ti hna. Wine cu nan hngalh bantukin Israel ram hoi cun an yinwe cian bantuk khi si. Pungmang tein an dinmi khi si. Fak deuh in chiahmi, sau deuh in chiahmi cu mi a ritter in nihin kan zu he hin ai khat ko. Cu cu tluk i an nunnak bak i an hmanmi mitsur zu thawthaw kha an pu nih ro a vuihmi hna cu vawlei ah caan saupi nun nan duh si ahcun nannih cu mipem nan sinak le khua kip ram kip i nan vaih lainak ah rovuih kan duhmi hna cu zu nan run ding hrimhrim lai lo, wine nan ding hrimhrim lai lo tiah bia ca hna. Cun thlai nan thlai in dum nan tuah in inn ṭha lo ṭha nan sa lai lo tiah a ti hna. An pu nih biaro a vuihmi hna hi a zatein na huap in a chim a si siah cun vawlei pum sanomnak ah nan nun nan phum lai lo, vawlei ah nan nun nan bunh lai lo ti khi a sullam cu si. Vawlei in nan nun nan bunh a si siah cun chaw le va nan kawlnak ah nan chan a tawi lai. Nan hakkauhnak ah nan chan a tawi lai. Vawlei cu kan khualtlawnnak ram a si caah inn ṭha lo ṭha sak a phu lo. Vawlei cu kan khualtlawnnak ram a si caah dum ṭha le thlaici ṭha ṭha a hmunmi thil tiah nan ruahmi vawlei thil hi tlaihchan awk a tlak lo. Cun nun nuamhtertu a si ah nan ruahmi zu le mitsur zu hna hi diriamhnak ah vun hmang hrimhrim hlah u law nannih cu thlam te chungah khualtlawngmi nan si bantukin khualtlawnnak ram ah cun inn ṭha lo ṭha a hau lo i kan kaltak colh hnga dingmi inn le lo vawlei a si ko caah deu chung bak ah khua nan sak a si siah cun vawlei ah nan chan a sau lai tiah an pu nih ro a vuih hna i cu an pu biaro cu chan tampi chung a tefa nih khan an zulh i Rekha tefa paohpaoh hi zu an ding lo, lo zong an tuah lo, dum zong an tuah lo i inn ṭha lo ṭha zong ah an buai ve lo kha Jehovah Pathian nih a zoh hna i hi Rekha te innchungkhar khar hi an pu biacah nihin ni tiang an i nunpi i kei Jehovah Pathian nih ka miphun ah kai thimmi hna, ka mitmufang bantukin ka ruahmi hna, Israel mi hna, ka nupi bantukin ka zohmi hna, ka tlanh i ka kut ṭhawnnak in ka khamhmi hna fale nih hin ka bia hi zeihmanh ah an rel lo sakaw Rekha te kong fianternak tal hin an nun an i thleng deuh hnga maw tiah ti Rekha te innchungkhar khar kha Rekha te innchungkhar kha nih an pu biacah an pu biarovui an ngaih ning le Israel mi hna nih Jehovah biacah an ngaih lo ning kha Jehovah Pathian nih Jeremiah kha cuai na thlai lai tiah ti. Bawipa nih Jeremiah thawhmi cu va kal law Rekha te innchungkhar khar ah va kal law an zate khan va au hna law Jehovah temple chung i innkhan pakhat kha va pe hna law cabuai ṭha tein chiahpiak hna law cu cabuai cungah cun zu kha hrai khat tein le um khat te khan hunh hna law zu va dinter hna tiah Jehovah Pathian nih Jeremiah kha a thlah i Jeremiah Pathian minung pa cu va kal i Jeremiah nih hi bia theih lio ah hin a sullam a pemh ngam a pemh lo cu ka hngal lo i sinain Pathian prophet a si caah Bawipa ti ning paoh khan a tuah i Rekha te innchungkhar kha a va kal. Jehovah Pathian nih nan zatein temple ah ra hna seh ti tiah va kawh hna. An zatein temple ah cun an ra. Temple innkhan pakhat kha Jeremiah nih cun a timhtuah piak hna. Ṭhutden cabuai ṭha tein a chiah piak hna. Kan rem tein ṭhu a ti a ṭhut tar hna i cu an ṭhutnak hmai ah cun cabuai khan zu thaw thaw wine ṭha ṭha kha hrai khat tein um khat tein a hunh hna i Jehovah Pathian nih zu hi ding hna seh tiah an ti hna tiah Jehovah minung Jeremiah nih cun Rekha te innchungkhar khar kha zudin awk a hunh hna i Temple chungah cun an ṭhu i an hmaika wine thaw thaw kha khat lakin Jeremiah nih a chiahpiak hna. Laimi si u selaw van ṭhat kan ti hnga i kan cheih ciammam hnga. Kan chuah lei ahcun temple innka le kan umnak innka hmanh kha a kheng lomi tampi kan um lai tiah ka zumh. Sinan rakhah te innchungkhar kha nih Jeremiah an lehmi cu maw Pathian minung pa Jeremiah, kan i innchungkhar khar cu zuding mi innchungkhar khar kan si lo, na kan hutmi hi kan ding hrimhrim lai lo tiah an leh. Kanmah pa paw zong hi zu kan ding lo i kan nupi le zong hi zu an ding lo i kan fanu kan fapa le hna zong hi aho hmanh zu ding mi kan um lo. Zeicahdah zu kan din lo tiah cun kan pu a kan hringsortu Rekha i a fapa Jonadab nih hin ro a kan vuihmi cu khual nan tlawnnak vawlei cungah hin zu nan ding hrimhrim lai lo, inn ṭha lo ṭha nan buai lai lo, dum le hau ah nan buai lai lo tiah biaro a kan vuih i kan i Rekha te le fa vialte cu kan kalnak hmun kip ah hin zu zong kan ding lo i vawlei thil le ri zongah kan buai lo tiah Pathian minung pa Jeremiah cu an leh. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Hi Rekha te innchungkhar kha nih hin an pu biaro vuihmi le an pu biachahmi kha chan vialte chung an i nunpi i an vaihnak ram paohpaoh ah hin wine le zu, zu, wine timi hi din phung lo hrimhrim ah an chiah. Dum ṭhaṭha le inn ṭhaṭha sak hi a phung lo bak an chiah i an pu biacah ning te cun chan vialte chung kha an i nunpi. Zu ding lo tein, wine ding lo tein an um kha cu Jehovah temple chung i Jeremiah nih zu a hunh hna zongah cun an langhter i kannih cu zuding innchungkhar khar kan si lo, kan pu biachah ning tein khua sami kan si tiah Jeremiah cu an leh. Pathian nih zeiruangah dah Rekha te innchungkhar khar cu temple chungah cun a luhter hna i zudin a fial hna tiah cun zudin kha Bawipa nih a duh caah si loin an pu biacah an ngaih ning kha tette pi a duh i an pu biarovuih kha zeidang vialte nakin zulh awk bik ah an chiahnak te kha a lak i maw Israel mi hna, Rekha a fapa Jonadab nih cun a fale vialte kha zudin lo dingin ro a vuih hna i annih cu an chan vialte chung an pu biaro ning cun an kal i zupek zongah an duh bak lo dawkaw. Maw ka mi Israel mi vialte hna, nannih cu ka orhlei ṭhawnnak in kan tlanhmi hna, ka mit mufang bantukin kan zuahmi hna le kai chawrmi le kan humhimmi hna miphun nan si. Sihmanhsehlaw sal nan taannak in kan chuah hna i nan cin lomi le nan thlak lomi khua le ram ah khua kan sakter hna. Sihmanhsehlaw ka dawtnak pakhat hmanh nan thei lo i ka nawl zulh nan i tim lo i ka nawlbia le ka biakamnak le tuah seh tuah hna seh ti kan duhmi hna tu kha hnu nan chit i Baal pathian lei ah nan kal i thingkung hring tang kip ah khan ṭang dang pom sualnak nan tuah i pathian dang kha nan nan rian i Jehovah nan Pathian tu hi hnu ah nan chit maw nawl ngai lomi hna. Rekha te innchungkhar khar hi i zohchun u law Jehovah nan Pathian ka nawl hi ngai ve hen u tiah thazaang a pek hna. Pathian minung hna zumtu hi a taktak ahcun Pathian hi zumtu kan si ko bu zong hin Pathian hi kan rak tlaihchan hrimhrim lo. Pathian hi kan rak daw tak hrimhrim lo. Pathian hi a kan kilvengtu ah kan duh. Ti le rawl petu dingah kan duh. A kan khamhtu dingah kan duh nain nifate a ti ning i a dawtnak ruangah a nawl zulh hi cu kan diriamhnak a si hrimhrim lo. Kan zawt tikah damtertu si ding ahcun Pathian kan duh dih. Harnak kan ton tikah luattertu si ding ahcun kan duh dih. Ral kan ton tikah kan ral teipiaktu si dingah Pathian cu kan duh dih nain a dawttu hi cu kan rak daw taktak lo. Nawlngeihnak hi dawtnak le upatnak in a luangmi an si tawn. Jehovah nih cun kei Jehovah ka bia le ka nawl pek Israel mi nih nan va ngaih lo ning le Rekha te innchungkhar kha miphun nih an pu hringsortu Jonadab a nawl an ngaih ning hi cuai thlai tuah u law zeitluk in dah ni nih hin an pu nawl an ngaih i zuthaw sathaw vialte an kaltak i inn ṭha lo ṭha vialte an kaltak i nannih ka mi Israel mi vialte hna ka bia zei in nan rel lo ning le ka nawl nan ngaih lo ning hi tiah cu Rekha te innchungkhar khar i an pu Betsa nawl an ngaih ning le Jeremiah nih tete khan bantukin Israel mi hna nih Jehovah bia an ngaih lo ning kha cuai a thlaipiak hna. Zohchunh awk tlak ah cungah a hler hna i Israel cawnpiaktu innchungkhar khar ah Bawipa nih tahchunhnak ah a lak hna. Pathian minung hna, Laimi nih kan uar cemmi cu zudin a si. Laimi cu kan sifah lio ahcun zudingmi kan tlawm deuh nain khua kan hung sak khawh deuh paohpaoh ahcun zuding lo cu kan tlawm te. Cozah rianṭuan kan si siah cun rian fate kan tlaih chung cu zu kan ding lo nain kan reng a hung ngan deuh ahcun kan hmai a phaw dih i kan hnar a sen dih i zuding mi ah kan i cang dih. Laimi hi zu kan duh taktak. Siangbawipa Laitlang a rak kal lai ah biaro bantukin a rak chimmi cu Laimi nih nan duh cemmi cu zu le miruak hi nan duh cemmi a si tiah a rak ti bantukin nihin ni tiang kan i thihpimi kan i nunpimi hi zu a si ṭhiamṭhiam rih ko. Nihin kan Hakha chung zongah nu he pa he zu ding lawng. Chin Myota nih phan lai kan thawhlawm khawl pawl vialte zong kha zu ding lawng tein si lai i bawlung grawng ah kan kal lai i kan dikon kan Khrihfa pa vialte kha zu an ding ciammam lai. A thaizing ah cun thawhlawm an khawl ṭhiamṭhiam ko lai. Puai hi tam deuh ngei u selaw Laimi hi zu lawng te a ding ding kan si. Pathian minung hna, Pathian Jesuh dawtnak na hngalh hnu ah hin, Khrih khamhnak na co hnu ah hin, cu Jesuh nih an dawtnak, dawtnak nih cun na nun in zeitluk in dah an control ve i na duhmi hi hnu ah an chitter. Jesuh dawtnak na teh ruangah hin, na theih ruangah hin zeitluk in dah vawlei thil na kaltak ti hi tuzan i Rekha te innchungkhar kha nih a kan zuamcawhmi thilnung cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cuti i zuding lo tein an um tikah a donghnak bik caang 19nak na rel si ahcun Jehovah Pathian nih a thawh i Israel Pathian Jehovah nih a thawh i Nadab Jonadab Rekha fapa cu zeitik hmanh ah ka hmaika i a dir dingmi minung a chambau lai lo tiah a donghnak ah Jonadab tefa Rekha fapa Jonadab tefa cithlah vialte kha biakamnak thluachuah a pek hna. Zu nan ding lo i nan pu biacah kha nan pu rovuihmi kha nan ngaih peng caah ka hmaika hin nan techin nan fapar chungin ka rianṭuantu dingah Rekha te innchungkhar khar Pathian rianṭuantu tlak an um lo timi Pathian rianṭuantu dingah chambau lo tein ka hmaika hin a zungzal in a zungzal tiang nan dir lai i ka rianṭuan ah hin nan i tel peng lai tiah bia a kamh hna. Pathian minung hna, zudin lo le Pathian ṭihzahnak i thianghlim te um hi Pathian nih thluachuah a rak pek mi thil le nun tampi lakah ai telmi pakhat a si ti hi tuzan ah Pathian bia in thazaang pek kan duh hna i Pathian dawtnak kan hngalh hnu ah cu Pathian dawtnak na hngalhnak nih cun zeitluk in dah na pumsa duhnak kha hnu ah an chitter. Cu lakah kan nun i thil sual a chuahpi bik cemtu, kan nun ah rithainak a chuahpitu, ningcang lonak an umtertu, porhlawtnak sivai, sopawtnak sivai, cung i i kaiternak sivai a simi zu hi thianghlim tein hnu ah chittak i nun hi Rekha te innchungkhar kha sinin cawn a tlak bakmi a si. Pathian mi hman paohpaoh biakam hlun na zoh siah cun thianghlim tein zutawng lo tein a ummi minung tampi an rak um hrimhrim. Cucaah Pathian nih zudin lo, wine tawngh lo thianghlim te rak um hi amah ṭihzahnak langhternak i lam tampi lak i lam pakhat a si caah Rekha te innchungkhar khar hmanh nih an pu biaro an pu biacah kha chan vialte chung an zulh i an nunpi a si siah cun Jesuh thisen in tlanhmi Fapa thisen in tlanh i zungzal nunnak pekmi fanu thiang le fapa thiang hna nih hin vawlei ah ningcang tein zu tu rit loin thlarau tu in khah i vawlei ah kan nun hrimhrim awk a si ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Amen.